Halo guys, so kembali lagi di channel Tasya Jera. Hari ini aku mau buat Indonesian Sketchy Tag. Jadi di sini ada 22 yang aku tulis untuk Indonesian Sketchy Tag-nya. Oh my god, ada di sini. Tuh, sama ada baliknya lagi. Maaf. So ini ada squishy-squishy-nya di samping aku. So di sini aku siapin pensil. Jadi yang pertama adalah squishy yang udah robek. Ini dia squishy yang udah robek. Ini panapun. Jadi kemarin squishy darsnya itu yang aku buang ke tong sampah itu diambil sama bunda aku dan dikasih lagi ke aku. Soalnya bunda aku udah tahu kalau itu mainan aku. Tuh robeknya parah karena kemarin buat squishy dars. Next, yang kedua, squishy yang paling disukai. Aku di sini ada 5, yaitu peach katanya. Oh ya, ini peach. Ini tagnya. Aku beli di sini. Maaf karena di sini tuh lighting. Maaf tadi itu aku gini karena lighting banget. Yang kedua itu kan ada ini juga large emoticon band. Yes. Terus ada lagi green squishy. Tadinya itu green emoticon squishy tapi emotnya udah hilang. Ya namanya itu green emoticon band. Itu bekasnya jadi kayak gini. Terus ada juga ini mini emoticon band. Terus ada juga Pinko Melody Squishy. Terus ada lagi squishy yang pertama dibeli. Ini mini panabon, jadi sengaja aku robek karena ini pertama dan cuek keras. Yang keempat, squishy yang keras. Jadi ada 2 ya squishy aku yang keras. Salah ngambil. Maaf. Ada 3 mini panda bun, Hello Kitty, sama ini. Tapi di sini bagus tau kalau lighting ternyata lebih kelihatan gitu squishy-nya walaupun lighting. Yang kelima, squishy yang dibuat dari sendiri. Ini ada 2. Ini yang pertama, terus kan aku udah buat squishy dars, jadinya robek. Oke. Aku buat sendiri. Sebenarnya ada 3, yang satunya diambil teman aku. Aku kasih ke teman aku sih. Agak sedikit keras. Yang keenam, squishy yang paling besar. Oke, aku large emoticon band atau jumbo emoticon band atau ya. Yang ketujuh, squishy yang paling kecil. Mini panda bun, sebenarnya ada 2 sama mini emoticon band, cuman ini itu dibanding sama ini kecilan mini panda bun, jadi cuman 1 doang ini. Yang ke-8, squishy yang sering dimainin sama saudara, ada ini mini emoticon band.
Yang ke-9, squishy yang paling sering aku langganan untuk beli adalah di Squishy Shop IND, karena dia squishy-nya murah-murah, bagus-bagus, and slow-slow. Thanks, Squishy Shop IND. Squishy yang warnanya pink. Ini. Melody Pink Cuban. Melody Pink Cuban squishy. Yes. Tapi aku lupa gitu namanya. Nah, kita bisa mencet ini ya, terus tuh. Lucu banget deh. Terus squishy termahal. Ini. Sebenarnya itu ada I Love Strawberry, tapi dibawa sama saudara aku. Jadi sekarang itu bukan punya aku lagi. Harganya itu 155. Squishy I Love Strawberry. Jadi sekarang di rumah aku squishy termahal itu adalah Komaroti, 35.000. Jadi 155. Terus saudara aku itu masih kecil dan udah ngerti banget sama squishy. Ngincer yang paling gede, yang mahal aja. Aduh ya. Squishy yang rare. Katanya itu, kata orang-orang itu squishy peach ini itu katanya rare. Ini tagnya. Kontaknya sih. Katanya itu ini rare squishy-nya. Katanya rare-nya banget. Why? Tapi nggak tahu sih rare atau enggak. Kayaknya sedikit doang sih. Tapi aku juga nggak tahu. Ini juga kata teman-teman aku. Banyak kagak ada bilang squishy rare. Maaf ada 21 soal. Apa sih, berapa ya? Yes, 21. Yang ke-13, squishy yang paling rusak. Jadi ada 2. Ada 3 maksudnya. Ini tuh kan. Sebenarnya itu asli slow tau tuh dalamnya. Terus Pandabon sama ini. So, yang ke-14 adalah squishy yang paling dijaga. Squishy yang paling dijaga aku itu ada 3. Nah, jadi ada slow tahu, cuman karena lighting, jadi kan aku giniin kan nggak kelihatan ya, nggak kelihatan kalau slow. Terus kalau diginiin kelihatan tuh. Terus mini emoticon ban, terus sama small emoticon ban. Next yang ke berapa? Yang ke-15 tuh deh. Yang ke-15 squishy yang dibawa sekolah, yang paling sering dibawa ke sekolah. Tuh apa, ada 3. Sebenarnya hampir semua sih. Tapi yang paling sering ya, kan ini tulisannya squishy yang sering dibawa sekolah. Aku ini green karena banyak banget pada tak katanya slow. Terus ya cake yellow atau ini chicken yellow gitu, large Pandabon. Next yang ke-17 squishy yang terakhir dibeli, maksudnya itu squishy yang dibeli deket-deket hari ini, atau squishy yang baru dibeli. Kalau aku